Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapuka ma parmingguota marhite sien nama redde sien buku edde HKBP nomor 815 ulido tiki nahohom. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Mar suara ulu-puluk mahamu pabuahon, patu begehon hatai. Pasar hamuma iro di ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jakob, marulu-puluk tu debata ho, ale sadok tanoon. Edeho kamu maha muliao ni guarna, marmulia ma bahek kamu puji-pujian na. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan, holan ala ni asini roham sabingdo, ubah na terbaik kami marpungu di jolom, marsada ni roha martangi yang tuho. Di perbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehono mudo na pinangido na sida, ale Tuhan pasaut ma baga-bagami. Tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami. Lehon ma dihami saliling dihasianganon parbinotoan dihasitongan mi. Dohot dihanguluan saling lelengna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sia nomor 30, Yesus lehon hatorangan.
Patik dihita di minggu tasadarion, iman tersurat di Matius bidu 26 ayat 41. Dungoma hamu jala martangiang, asa unak kamu bongot tu pangucunan, ai nagirgirdo niat todii, alai galedo ia daging. Atong rak mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 100 maribak langit ni langitan. Tatopoti madosata nagodangi, tapauduk marohatta martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan. Pardenggan bahasa doho jala rodi saling liling na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahatun nami, jala saya unang beingot akka dosa nami, ay jot-jot dohami mardosa marado penuho, jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmu, marhitesian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jaoba, saya unang paingot-ingot pangalesyon nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringo Tuhan sesani dosata. Satokit dohu tadik koko, alai papungu-pungoku mahomuse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohikku satokin mararupoko. Alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asyaku ho, ninna Jehovah si pelua ho, hasangapon ma di debata na dikicang. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor
620 di holong ni rohana. Hata ni debata turpuk epistel di minggutta sadarion minggu rogate, tersurat di Jeremia bidu 33 ayat sada saharo di ayat sia. Dungi Roma hata ni Jehovah tu si Jeremia padua halihon, dinatar hurung dope ibana, dibilut hurungani ninnado. Songonot doha tani Jehovah napasitokon baga-baganai Jehovah nama jadi hosa lau pasuton Jehovah doguarna. Jojo maho ho tuahu asa walusi ho asa hupaboto tuho hata akana bulun doho nasokal akana sobinotomi. Songondo doha tani Jehovah debatani Israel. Taringo tu aka bagas ni hutaon, do taringo tu aka bagas ni aka raja sian Juda, aka naung ni lohaon, bahen partano batoan, dopak aka salosap, do dopak aka podang. Adong pejol masuk tu bagasan, lahomar musuh dopak halak kasdim, asa guhanna akai dohot bakini jolma, aka naung hubunu di bagasan murukku, dohot di bagasan rimasu, ala naung hupadau bohiku sian hutaon, binahen ni saluhut hajahaton nasida. Idama, ahu sandiri pahehehon tu asida hahisaron do hamalumon, jala pamalumoku nasida, jala ahu papatarhon tu nasida hadameon dohot habonaron merdapot-dapot. Jala ahu manogihon mulak akan terbuangi sia Juda, dohot akan terbuangi sian Israel, jala ahu pahot ton nasida suang songon dimulana. Jala au mengmerasi nasida sian saluhut hajahaton nasidai, namar dosai nasida dopak au, jala marpamuati rohaku di saluhut hajahaton nasidai, namar dosai nasida dopak au, jala naniose nasidai au. Jala ikun gawe barita silas ni rohaku hutai, bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaon, maradopun saluhut bangso perbegu di tanoon, akan ubege saluhut nadinggan na ubahen itu nasida. Jadi tarsonggot jala akahitir nasida, mida saluhut nadinggan, dohot mida saluhut hutaon, na ubahen itu nasida. Ido sahatna, martua ma akan tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dehita sian buku edde nomor 20 sia, Ima Tiki Hasonangan. Yesus ki,
taha tidakkom na haporsiautai, songon na hina tidakkom ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya to di perbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mula mangulu di hari petoluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Ahu porsea dito di perbadia, jala adung sada huria na badia, huria hatopan hala Kristen akan na badia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai na madok, mula mangulu sogo daging hala nong mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Maredehita sian buku edde nomor 427, tunghala na margogo, tapasahat mapeliatta pilihan sada ado sadabi. Martang yang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na ruha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Barita na uli di minggu ta sadaryon, ima minggu 22 Mei 2022, Denek doi siyan Jakobus bidu 5, ayat 10 sahat ro di ayat 10. Omahatan di debata di minggu ta sadaryon. Mulu adong di tonga-tonga muna na manaw na porsok, martangiyang maibana. Mulu adong na marlas ni roha, maride maibana. Mulu adong na marsahid di hamu, di juma akasituan ni huriay, asa ditangyakon ibana. Di dapol maibana, dohot miyak marhite-hite goar ni Tuhani. Dungi panguluon ni tangiyang haporsiaw nima na marsahiti. Jala paheon ni Tuhanima ibana. Sesa manang dosana. Mulutong adong diulahon. Atong masitopotadu sa mahamu dohot masitangyangan.
asa maluahamu na margogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Jolma do si Elia sabakko do tita gogodo ibana martangiang unang joloro udan jaladang ro udad ditanui 3 tahun 6 bulan lilingna dungi diulahi ma martangiang jala dilehon langitima udan dungi di patubuhon tanuima parbuena ola nido sahatna dihamuna dongan na hinahulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay barita nauli di mingguta sa daryon ima minggu rogate martangiang dihamuna akama nami ina nami dot saluhut na di namar barita nauli di napasahaton barita nauli tutonga-tonga ni akana porseya asa diwoto na sida taringo tulomo ni roha ni dewata marbarita nauli do Apostol Jakobus paingoton na sida menuntun mangajari bohado tutu asa jupang hasadaon asa jupang holong ni roha asa jupang tutu parbue nauli taringo tulomo ni roha ni debata marhite go barani di patuduhod do tutu haporsiaon nabaparbuehon akan nauli na dinggan ditaringoti marhite barita nauli di mingguta sa daryon molo adong di tonga-tonga muna namanaw na porsok sudedo jolma memiliki sitaunon sudedo jolma perlu pertolongan kepedulian di tonga-tonga ni ganup na mangulo dangadong sadahalape na suadong pergumulan na suadong tantangan di bagasan nguluna alay marhite hata ni debata di bagasan tikyon molotung adong molojupang tutu si taonon di tonga-tonga ni ganup na manadda lomonirohan ni debata na parjolo tutu asa ganup na di bagasan na marsahit na marsitono ni di joma situa di joma parhalado asa marhitei martangiang rapdohot na marsitaw noni luar biasa do fungsi ni tangiang luar biasa do molorade jolma mangido pangurupio di tonga-tonga ni ngoluna asa marhite itu tu tangiangi ima sumber kekuatan mangido gogo mangido sadok hagugon siya debata asa ganup na porsia di bagasan Kristus radi tutu martangiang di bagasan todi martangiang ibana mangido hagugon di bagasan Jesus Kristus Tuhatay debata tuk do patupakon akatadda halongangan debata Jehovah di bagasan Kristus radi manangihon tangiang di ganup na porsia dohot na makaposi ibana dihamu akamanami inanami di bagasan Jesus Kristus Tuhatay marhite surat ni si Jakobuson dipangido di tonga-tonga ni nguluta marsada-sada adong tolu ojahan na masyarga ima huria na mariddi adong gereja na martangiang dohot huria na pahisar alay gobaran na menyembuhkan don gobaran na pamalupon asamolo ganup jolma naung manadda asinirohan ni debata ditugu-tugu do ganup hita asa mangido asa marsoba asa tapangido hahipasota tuadopan ni debata diamu akamanami inanami di bagasan Kristus napaduahon mulunung nga tutu mangulu hita di lomo ni rohan ni debata diajari do hita asa olo hita mangurupi dongatta asa olo hita tutu perduli di tonga-tonga ni parsaurata sigano pari
Asa marhite tutu parsaurani, asa marhite tutu kepeduliani, asa marhite tutu parsauran na dinggani. Gabi lam toguma haporsyaon, lam toguma pakirimon, lam toguma pagkaposyota, tuadupan ni debata, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Gudang do jolma martangiyang. Alay tangiyang na dang mapakorhon. Gudang do jolma martangiyang rogate, martangiyang ibana. Alay holan asa jupang nahinirim ni rohana. Alay dua nasisitong na tangiyang nasisitong na ima. Moloradi imana di bagasan tod di ni debata. Mangido pangurupion siya na do pan ni debata. Namargugo si tutudo tangiyang ni partikor. Molo di haburjuhon. Ido gabaran ni jolma na manada lomonirohan di debata. Tangiyang namargugo. Tangiyang namaripola. Tangiyang namapakorho na kanauli na dinggan. Patubo haporsyaon. Patubo pakirimon. Patubo ng holong niroha di bagasan Kristus. Dihamua kamanami inanami di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus. Sudido hita. Jolma pardusa. Alay nung nga di pasitong debata hita. Nung nga di pay baru debata hita. Molo di pay gabara taringot tu si Elia. Taringot akanamasa na pinatupan ni debata. Ala margugo iba na martanginya. Margugo iba na pasahaton nasa holso ni rohana. Nasa narikot di bagasan nguluna. Debata manangihon. Debata mga lehon na pinangido ni si Elia. Debata mga lusi sa dog tangiyang ningolo ni Jolma na porsea tuadopan ni debata. Diawa kamanami inanami ng ruas ni Huria di bagasan Kristus adoy pola ni barita nauli di minggu sa daryon. Dia kapardalan ni nguluta. Molo di paluas pa hita boy mangulu. Molo di paluas pe hita boy mga do piragam niya kalas ni roha nga kaparukilon. Sadok alanya si dot holong ni roha ni debata di bagasan nguluta. Alay kata kunci na rikot marhite barita na uli di bagasan tikyon. So tung lupa hita martanginya. So tung lupa hita marsaor do debata. So tung lupa hita berkomunikasi do debata. So tung lupa hita pasahaton nguluta tuadupan ni debata. Ay debata radido manangihon tangyangta. Matius 7 ayat 7 sa tualu. Tutuki ma. Laos alusan na do hita marhite tangyangta. Napaduakon ditogu marhite barita nauli di minggu sa daryon. Bohado tutugabaran ni Jolma na ditangihon debata tangiyang. Bohado tutu ngolu ni Jolma molo dialusi debata tangiyang. Ikon di bagasan hasitongan ni bana. Di bagasan ngolu na marhabadiyaw ni bana. Di bagasan ngolu na manadda lomoni roha ni debata di bagasan ngoluna. Ipasati bana. Nguluna tuadopan ni debata. Gabe marhite nguluna na porsea tu debata. Marhite naradi ibana mangulu hobar tu lomo ni roha ni debata. Gabe ditangihon debata tangyang na. Nakita pe asa ditangihon debata tangyang ta ikoradi hita marparsoran berkomunikasi. Pasahaton nasa nguluta tuadupan ni debata Jehova. Napatuluhon marhite minggu sadaryon makaburjuhon tangiyang. Berarti ganup akan aporsea di bagasan Jesus Kristus. Nang mati Jesus nang mulak mangulu mangalehon hanguluan lao surgo hasonangan ale bicam mangulu ho bicam marhosa ho bicam dilehon debata hanguluan di bagasan ngulum. Ikun gabi si pertangiyang maho. Manangyakon ganup jolma asa diboto na sida holan Jesus Kristus do naboy mga lehon las ni roha nang pasu-pasu
Laos mampu mangalusi tangiangmu, mangalusi holson ni roham, mangalusi sadok na pinarsita ni roham, hobar tulomo ni roha ni debata. Pos maruham. Hajugul ho matangiang. Tangiang ima parbue ni jolma nang mangulu hobar tulomo ni roha ni debata. Haposi ulahon jala margugo maho martangiang ganup tiki. Ay marhite ima dadomo asinirohan ni debata. Amin. Martan yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mulati madiho Tuhan. Di minggu nami sadarion ditugu-tugu hodo hami asa gabejol masih partangiyang. Naringgas martangiyang. Pasahaton nasa ngulu nami. Pasahaton nasa napinarsita ni ngulu nami. Ala dia jari hodo hami marhite tangiyang nami. Ikolomom na saut di bagasan ngulu nami. Asa marhite i gabe ngolu nagoktod di hami. Gabe marhite tangiyang nami. Gabe buhay Tuhan hupatupahami akalomo ni roham. Gabe jupang hamamalum. Jupang las ni roha. Laos jupang akanauli na dinggan. Pos doroha nami. Asa marhite pakubasyon ni huriam. Gabe taruli jolma diaka pasu-pasum. Pasu-pasu nang huriam hakabipi. Asa marhite huriam hakabipi lamargugu pahebakon aka pasu-pasu di tonga-tonga ni sadok portibion. Pasu-pasu ganup na porsea di bagasan guarmu. Asa marhite ngulu nami gabe jupang aka pasu-pasu nang las ni roha. Akadongan nami Tuhan na di bagasan aka parsahito do penwaing. Boydo tutu ala ni kopit sa pulusia. Tung parguguy na sida. Marhite ha porsyon na. Marhite tangyang na. Jupang hamamalum doho las ni roha. Pasu-pasu sudi Tuhan. Akatimedis. Pasu-pasu negara nami. Asa marhite hasadaon nami. Parsitutuon nami. Gabi jupang akka nauli na dinggan. Holakodo na huhaposi. Laos hodo na buhay mga lusi. Ganup tangyang nami. Amen. Mari de mahita bukid de hakabipi nomor 720 ayat 1-2 lasma rohamu makirim laos tapasama pilihan paduahon. Lasma rohamu makirim. Lasma rohamu makirim. Lasma rohamu makirim. Lasma rohamu makirim. Saya mengerti hapor suha. Saya mengerti hapor suha. Saya mengerti hapor suha. Saya mengerti hapor suha. Tapasaha mapelian na tapapungotu de bata martangi yang mahita. Ali de bata manami na di banwa gijang. Hodo haruruan ni saluhut silewlehon na dinggan. Dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasatami masian na nilhomi tuhami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Patibulkon harajomo di tonga-tonga ni huriam. Do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa lam hutadahami gudang ni silolemi tuhami. Asa lam girgir hay madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Alia manami na di bono gicang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajonmu. Say saut malo maniroham di bono tongon songon na di bono gicang. Lehon matuhami sa darion hangulan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Mulak mau di bagas sadami, jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mako. Di sodako Tuhan debata buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di padopako Tuhan debata buhina tuho, jala di pasorhon madamena tutodi munabi. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Horas.